Hai, welcome back to my channel. Di video kali ini saya akan mencoba salah satu mobil low MPV keluaran dari Toyota, yaitu Toyota Avanza generasi pertama keluaran tahun 2004. Ini sudah saya review mobil Toyota lawas ini. Buat teman-teman yang baru bergabung di channel kami mohon dukungannya buat like, share, dan subscribe agar channel kami bisa terus berkembang dan bisa memberikan informasi-informasi bermanfaat di video kami selanjutnya. Dan semoga berkenan ini tampak bagian samping sebelah kiri ada tambahan pijakan kaki. Untuk ban, dia menggunakan ban jenis Bridgestone. Ukuran ban dia di 185/65 dan ring yang digunakan dari 15. Di bagian belakang ada emblem Toyota dan bagian sebelah kirinya emblem Avanza. Di bagian depan untuk tampilan ram atau grill yang digunakan dia model horizontal dan sudah dilapisi dengan garis yang berwarna chrome. Spion dia masih belum jadi masih model 4 biasa. Sisi dari Toyota Avanza lawas ini dia di posisi cukup dulu dan datar. Dia sudah bagian samping ada tambahan talang air dan sudah ditambahkan variasi di bagian handle pintu yang berlapis chrome. Tidak ada spoiler di bagian belakang, dan di bagian tengahnya tidak ada lampu untuk pengereman. Kapasitas penumpang dari Toyota Avanza generasi pertama ini sama seperti yang generasi sekarang, dia di 7 penumpang, yaitu 2 di depan, 3 di tengah, dan 2 di belakang. AC dan di bagian tengah sirkulasi udara di dalam kabin cukup itu dengan tambahan blower di area tengah. Untuk ground clearance Toyota Avanza generasi pertama berada di kisaran 180-an mm dan pintu masih menggunakan kunci manual biasa, jadi dia belum keyless entry. Kaca film dia sudah menggunakan jenis 3M yang berwarna hitam gelap agar sirkulasi ataupun suhu dalam kabin bisa terjaga. Oke, segini dulu yang bisa saya review. Semoga informasi yang saya ulas di konten mobil ini bisa bermanfaat buat teman-teman dalam memilih mobil yang berkualitas kau. Saya Diraja, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.